Azul. Akka tettwalim, aql-aɣ di Medduḥa, Medduḥa, i ṭṭerf neɣ rrif n temdint n Tizi Uzzu. Rziɣ-d ar dakini ṣṣbeḥ-is akini bac ad lḥuɣ kra, akken wulfeɣ leḥḥuɣ ṣṣbeḥ, mi ara d-yali akka, mi ara d-taweḍ ṣṣbeḥ-is, ḥemmleɣ ad ṭṭfeɣ ar berra. Ad lḥuɣ cwiya, ad nessenqes cwiya deg winnat, yessekkar akked d tassemt. En même temps, nniɣ-as ad d-xedmeɣ akka en direct, anda ad d-nsel ṣṣut ma yetteffeɣ-d akken iwata, akkagi s wakini, ma ur ẓriɣ ara ma yetteffeɣ ṣṣut akken ilaq neɣ xaṭi. Donc, rziɣ-d ar dakini, deg-s ad nwali amkan akini, Medduḥa, a wen-d-ssneɣ kan d acu yellan dakini. Tella tmeqbert, tmeqbert imeɣrasen dakini di temdint n Tizi Uzzu. Amkan akini d amkan anda xeddmen, sɛeddayen wid ixeddmen akkit i transport. Tama-ina d timeqbert akkit lɣaci, wid yettawḍen leɛfu Rebbi daki i temdint n Tizi Uzzu. Ar dihin i d-ttdakkalen akkit, ar dihin akk ara neddakel d ass-nneɣ akken ma nella. Donc, ur ẓriɣ ara inwet-iyi-d lmezwir n wid i d-ikecmen, ttwaliɣ sin kecmen-d dakini, niqal kecmen-d waḥed n xemsa. Ur ẓriɣ ara ma tzemrem ad iyi-d-tinim kan ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata neɣ xaṭi. Inwet-iyi-d ma yella yettaweḍ-iken ṣṣut akken iwata. Rziɣ-d ar dakini ɣer Medduḥa, anda ufiɣ-d di ṣṣebḥit, yettili-d akkagi deg umkan akini, ttafeɣ-d, nettdikuvri di temdint n Tizi Uzzu, ur tt-nessin ara mliḥ. Ɛla kulli ḥal, nekki kecmeɣ-tt-id waḥed n ɛamayen ayakini tura. Mačči ɛamayen, deg useggas n 94, 1994 i d-kecmeɣ ar dakini ɣer temdint n Tizi Uzzu, mazal ur tt-ssineɣ ara akkit. Tettemɣur yernu, de plus en plus tettemɣur. Akka ara d-twalim dakini, d timeqbert imeɣrasen n tmurt, win i d-ssekneɣ. Ad d-twalim. Voilà. D tameqbert imeɣrasen, akka ad d-twalim dakini. Wid yefkan tarwiḥin-nsen di tegrawla n tmurt n Lezzayer. Voilà, c'est un terrain akkit ur neẓri ara ma la commune neɣ Putigan. Tamdint n Tizi Uzzu tettumɣur, akka tettwalim. Aṭas i ibennun des coopératives. Akka tettwalim ar d asiwin tesbin-d taddart n Rǧawna. Voilà, c'est une nouvelle extension n temdint n Tizi Uzzu, anda tettumɣur, tettwessiɛ, akka tt-id-tettwalim dakini. Dakini, c'est un terrain, akkagi. Walaɣ akkagi tura truḥem. Donc, nniɣ-awen-id rziɣ-d ar dakini, bɣiɣ kan ad d-iniɣ diɣen di tṣebḥit akini, aṭas n wid ara yerzun imahat ɣer taddart n Texliǧt, anda akken teẓram terɣa, anda wwḍen leɛfu Rebbi azal n 22 neɣ 26 imdanen. Donc ad rzun ar dinna bac ad xedmen un grand volontariat. Teffeɣ-d tiɣri ɣef wayakini, donc d lɛali ad truḥem, win iweɛɛan ad iruḥ ar dinna. Donc aql-aɣ dakini di Medduḥa, akka tettwalim, nleḥḥu daki tranquille, tranquille. Voilà, lillah. Voilà, tettumɣur temdint n Tizi Uzzu. Run-as ad lḥuɣ akka, ad ffɣeɣ ar ubrid n Leɛban, ad rzuɣ ɣer dihina. Donc, voilà. Ẓriɣ ma yella ubrid syakina neɣ xaṭi. Yella ubrid. Neffeɣ ɣer tama-yin. Voilà. Ẓriɣ ma tzemrem ad iyi-d-tinim ma yetteffɣen ṣṣut neɣ xaṭi. Inwet-iyi-d ma yetteffɣen ṣṣut neɣ xaṭi. Yella yiwen yid-neɣ waqila tura akkagi. Ẓriɣ ma tzemreḍ ad iyi-d-tiniḍ ma yetteffɣen ṣṣut neɣ xaṭi. Est-ce que vous m'entendez, oui ou non ? Juste me signaler. Azul a Murad. A Murad, ini-yi-d ma yetteffɣen ṣṣut neɣ xaṭi. Ma d lɛali ṣṣut, ma yetteffɣen. Amek? Yetteffeɣ-d, très bien. Donc c'est bien. Bɣiɣ ad sliɣ, axaṭer acḥal ayagi teqqarem-iyi-d ṣṣut ur d-yeffeɣ ara mliḥ. Donc nniɣ-as ad sliɣ akkagi, d akini le direct-agi, bac akka d asawen ur nesɛi ara aɣbel n ṣṣut-agi. Voilà. Donc attan dduḥ, akka tettwalim, ttalin-d les bâtiments i tama-yakini am tṛuɣla. Aṭas i ibennun. Ha, anwa d acu le message i walaɣ dihina? Chat. Mačči yella ubeḥri, akka d-tenniḍ, a Murad. Mačči d abeḥri i yellan, mais ça va, yebbuḥra lḥal. Ass-agi yebbuḥra lḥal, même idurar ttbinen-d kra ar tama-yin. Ur ẓriɣ ara. Donc, une dernière fois, inwet-iyi-d ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata. Bac akka d asawen, imi ara nexdem en direct, ya ad xedmeɣ le micro yakini, ya ad heddreɣ kan s ttawil. C'est un essai, i bɣiɣ ad t-id-xedmeɣ. Donc, attan dduḥ, 70%. Eh ben, c'est déjà pas mal, hein. Voilà. Ẓriɣ ara kan ur regliɣ ara zgelli ṣṣut dakini. Non, non, c'est bon. Donc, voilà. Aql-aɣ nettṣubbu ar ubrid yettawin ɣer Les Caɛban. Ar Les Caɛban, anda dinna ad uɣaleɣ ɣer la nouvelle ville, ad lḥuɣ, ḥemmleɣ ad lḥuɣ ṣṣbeḥ. D lɛali tikli ṣṣbeḥ. Voilà. Donc, taki d Medduḥa, taki d timeqbert, timeqbert n Medduḥa, akka tettwalim dakini, timeqbert n Medduḥa. U juste à côté, tettwalim, ttalin des ensembles immobiliers, bennun, znuzun. Aṭas i bennun les privés dagi ɣur-neɣ. Aṭas diɣen i yettaɣen. Xaṭer surtout les immigrés ḥemmlen daɣen i temdint, xas ad bnun di tmurt, xas ad bnun. Tenniḍ-d merra tbeɛdeḍ ɣef umikru, bɛideɣ ara ɣef umikru. Ata deg uqemmuc-iw umikru. Hata, hata deg uqemmuc-iw, neɣ akka ad hedreɣ akkagi. Ah, voilà, ad nehder akkagi, ad nwali qu'est-ce que ça va donner. Voilà. Ah, Murad, xdem-iyi-d un mot, est-ce que akkagi ça va? Aya, allons-y. Ini-yi-d ma ça va akkagi ṣṣut. C'est mieux akka. Est-ce que c'est mieux neɣ xaṭi? Ttuɣ ur regliɣ ara zgelli yiwet lḥaǧa. Donc, ini-yi-d ma yetteffɣen ṣṣut akken iwata akkagi. Voilà, ulac, ulac, ur d-tselleḍ ara. Ur d-tsellem ara ɛni. Dommage. Donc, akka 50%. I wakkagi. Et comme ça, comme ça. Ini-yi-d kan, ini-yi-d akkagi, est-ce que c'est mieux? 90, eh ben, c'est mieux akkagi. Voilà. Donc, attah Medduḥa. Ad twalim tmeqbert n Dduḥa, dakini, ad ten-yerḥem Ṛebbi merra, wid i d-iwwḍen ar dakini, ad ten-yeǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Nutni zwaren, nekkni aneggaru, ad neddu. Wwḍen ar wanda ara naweḍ. Ddan deg ubrid ur nxellu. Abrid-agi yettawi ɣer temdint, ar temdint n Tizi Wezzu. Voilà. Dihin akka tettwalim, ttbin-d d asawen, ttbin-d l'entrée de la ville. Dihin tettwalim timeqbert imeɣrasen. Tamdint n Tizi Wezzu, yella diɣen un musée. Yella en même temps un musée dihina. Acu akka? Yenna-d wah. Deffir. Donc, nniɣ-awen ass-akini, il y a un grand volontariat, un grand volontariat i tama Texlift. Yiwet n taddart i yenḍerren s waṭas di tama n Larebɛa n At Yiraten. Taxlift, bḍan leɛfu Rebbi azal n 22, llan kra qqaren 22, llan wiyaḍ qqaren 26, ad ten-yerḥem Rebbi, u d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. D lɛali ad xedmen akka des volontariats ɣer, au moins, ɣer tudrin yenḍerren mliḥ. D lɛali ad ruḥen ad ɛiwnen at tudrin akkenni. U diɣenni ad ɛiwnen s sselɛa. Wi ruḥen, wa ad yawi tacekkart n ssiman, wa ad yawi 10 tjajmurin. Kul yiwen d acu yezmer ad iɛiwen yes. Ad yaweḍ ɣer din ad t-yesres, ama d les matériaux de construction, ama d ayen nniḍen. Win, les matériaux de construction, ad ɛiwnen yes taddart-nni, llan ixxamen yenḍerren, ilaq ad rzun akk tudrin akk yenḍerren s waṭas, ilaq ad rzun ɣer dinna, ad ten-ɛiwnen. Voilà. Atan yella yiwen uqjun zdat-i, yebɣa yettɛeggiḍ-d fell-i. Ih. J'espère ur yi-d-yettaṭṭaf ara. Tura ad d-nwali akkin l'extension, akkin la ville Tizi Wezzu. Muqlet kan amek i meqqret, amek i tettimɣur. Kuc, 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 kuc. Ur leɛbeɣ ara, ha? Ur leɛbeɣ ara. Tura amek i meqqret temdint n Tizi Wezzu, tekker-d tamdint tajdidt dagini. Une nouvelle ville nniḍen i d-yekkren dagini akka tt-id-tettwalim. Voilà. Muqlet tura acḥal meqqret. Ar tama-yin yettbin-d lotissement Ḥamutan, ar d asawen-ina. Umbeɛd taddart n Rǧawna, akka tettwalim, ar d asawen. Donc, nniɣ-awen ass-akini, ass-akini d volontariat i taddart Texlict, d lɛali daɣen ad yili akka lemɛawna, win iweɛɛan ad yerzu ar tudrin nniḍen. Nesla i taddart n Yigreb tenḍer mliḥ, nesla At Ɛli Umḥend lǧiha n Yilluyen, nesla tama-yakini diɣenni deg At Ɛebd Lmumen, aṭas n tudrin i yenḍerren, d lɛali ad rzun yimdanen. Wa ad yawi win iweɛɛan tacekkart n ssiman ad tt-yawi yid-s, win iweɛɛan ad yawi akka wen-nniɣ tijajurin, win iweɛɛan ad yawi ayen iweɛɛa ad t-yawi yid-s. Ad sent-yawi ar dinna d sselɛa, bac ad ɛiwden lebni, ad yawi lqermud, lqermud diɣenni, ad yawi 10 les tuiles, 20 tuiles, ad yawi 10 neɣ 20 n tqermudin, ad iruḥ ar dinna. Voilà. Donc, voilà, xedmeɣ-d srid-agi, bɣiɣ ad ẓreɣ déjà ṣṣut ma yetteffeɣ mliḥ. Tura tvirifyeɣ ma yella ad xedmeɣ akka neɣ xaṭi. Voilà. Ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini n temdint n Tizi Wezzu, L'extension-ines, akka tettwalim, d akin. Voilà. Mazal aqjun-nni yettezzi-d ɣur-i. Yeflis deg uqejjir-is. Bon, et viens ici. Voilà. Asiwel, wid yebɣan ad d-kkin di l'émission-nneɣ, tzemrem ad d-tessiwlem à partir de 10 heures, tzemrem ad d-tessiwlem, ad ken-id-ṭṭfeɣ, ad ken-enregistrer, ad d-tɛeddim i l'émission, ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef wayen yeḍran akkit, le départ des joueurs en JSK, le départ de Denis Lavagne, le recrutement Henri Stambouli, la polémique akkin gar les actionnaires, ad d-tinim s tin leɛqel u xlaṣ. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.